Imana kuri mwese mukurikiranye. Imana Data wa twese ibahumuje. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yeremiya ibice 18 ku murongo wa 19. Shira ku mutima weho uhoraho, umvirize ijwi ry'abantu mbega iciza cyo kwishwa ikibi, ko banyimbiye icyobo. Ibuka ingene nahagaze imbere yawe kugira ngo mbavugire neza, kugira ngo uburake bwawe bave ko Imana tugire neza. Ni message nguhaye kuri uyu munsi wa gatandatu tugiye kugira mu masengesho. Hari icyobo wakorokiyemo, hari icyobo wimbiwe n'abagukikije, hari icyobo wimbiwe n'abarozi, hari icyobo wimbiwe n'abo wagaburiye, hari icyobo wimbiwe n'abo wasengeye, hari icyobo wimbiwe n'abo wagiriye neza, hari icyobo wimbiwe n'abana, hari icyobo wimbiwe n'ababyeyi, hari icyobo wimbiwe n'abapfumu, hari icyobo wimbiwe n'abarozi. Ngwino Imana yiteguye gutabara. Imbaraga zose bakoresheje, bishobora kuba ari ijambo batumye, bishobora kuba ari imiti boroheje ku buzima bwawe, bishobora kuba bagutandukanije n'uwo bakunda. Ngwino uyu munsi wa gatandatu hari deliverance idasanzwe. Uraza kuva mu cyobo wakorokewemo, hari icyobo uri mugomba kuvamo, hari icyobo wakorokeyemo. Umukozi Imana avuze ngo ko nabagiriye neza, ko nakoze ibishoboka byose, ngahagarara imbere yawe, ngabatandukanye, nkabatabara igihe uburake bwawe bwari bubaziriringiye. Ni Yeremiya reka asenga amasengesho yo kwidodoma, aravuga ngo mbega icyiza cyo kwishyurwa ikibi, ko nabakoreye neza bakabankoreye ikibi. Mana biraba ubyibuke ubasubizeho ibyo bankoreye. Ngwino dusenga ku munsi wa gatandatu. Icyo bagukorokeyemo uraza kukivamo, ubugwayi bakoherereje ngwino uraza kubuvamo. Umaze igihe kinini ugwana n'abarozi mu ijoro, umaze igihe kinini ugwana n'inyatsi, umaze igihe kinini ugwana karandezi wanyu, n'ibinogo bagukororeyemo. Ngwino turagutandukanya nabyo. Uyu munsi wa gatandatu ni umunsi udasanzwe. Ngwino muri aya masengesho y'akarago, ngwino muri aya masengesho adasanzwe, ngwino muri aya masengesho. Ndakwinginze, ndabigusabye kandi ishimitse cyane, ntuzoyazemo wenyine. Tumira umuntu umwe cyangwa babiri, turiteguye gusenga. Imana Data wa twese ibahezagire. Shalom.